Осы күзде ұлттық арна өз көрерменін жаңа жобалармен қуантады. Төл өнерімізді ұлықтайтын «Мен қазақпын» мега жобасы. Ұлы Жібек жолы бойындағы жас таланттардың басын қосатын «Silkway Star» телешоуы. Ұлттық эстраданы насихаттайтын «Хит Қазақстан» музыкалық хит шеруі. Отанымыздың көрікті жерлерімен таныстыратын ел ішінде. 24 сағат табиғат құшағында. Менімен бірге қатерлі саяхатқа дайын бол. Киелі Қазақстанның ешқашан айтылмаған тарихы. Сан ғасырға куә болған ұлы дала ұлағаты. Өткеннің ақ таңдақ беттерінен сыр шертетін алаштың аманаты. Жас ұрпаққа тағылым мен тәрбие беретін аруана. Жүр әйгерім. Әулет бақытына арналған ене мен келін. Түрлі мамандықтың қыры мен сырына қанық қылатын сенің орныңда. Жас кәсіпкерлерді ынталандыратын үміткер реалити шоулары. Сонымен қатар көпшіліктің көңілінен шыққан ақпараттық саяси. Ұлттық арнада бірінші студия саяси ток шоуында талқыламақпыз. Бұл бүгінгі басты тақырып танымдық, әлеуметтік, рухани, ойын-сауықтық бағдарламалар мен ток шоулар жаңа форматта, жаңаша бағытта жалғасын табады. Қоғамның сұранысына сай жаңаша сипаттағы, заманауи үлгідегі жобаларды ұсыну, халық мүддесі үшін жұмыс жасау. Ұлттық арнаның басты ұстанымдарының бірі. Бұл менің Қазақстаным.